Чэ, Ахаар Никитис, бу үбүлүөйдээх аҕабан һааскын туолбуккунан итиэннэ бу Һиппилиҥҥээҥҥэ дылы дьоҥҥо-сэргэҕэ кыттыһан, оонньууга, көргө кыттыһан Этэҥҥэ сылдьаргынан итиитик, истиҥник эҕэрдэлиибин. Ээ, дьэ, улахан баһыыба. Итиэннэ бу улахан мероприятие иннигэр оттон эйиҥиттэн бу дьоҥҥор-сэргэҕэр көрдөрөөрү ити уста кэлэн олоробун. Онон дьэ Никитис, бу дьоҥҥор-сэргэҕэр сэһэргээ диэн, онон дьэ хантан хааннаах, кимтэн кииннээх киһигиний диэн ыйытыыбын хаалыыбын. Хантан хааннаах, кимтэн кииннээх диир буоллаххына, одоҥ-додоҥ кэпсээтэххэ, то билигин ити сааһыран умнан-тэмнэн да барыллар. Онон мин Бу Үөһээ Бүлүү оройуонун Аһыкай диэн нэһилиэгэ баар этэ. Ээ. Ол нэһилиэккэ төрөөбүтүм. Урут Ээ. 1942 сыллаахха сэтинньи 29 күнүгэр Ээ. төрөөбүтүбүт. Вот. Ийэлээх аҕам буоллаҕына, аҕам буоллаҕына Мэйиктэн төрүттээх, ийэм буоллаҕына Инньэ Дүллүкү Арбаҥдатыттан төрүттээх. Тэр холбоспуттар эбит. Биһиги ол бииргэ төрөөбүт уолаттар түөппүт этэ. Онтон хаамай кыралара мин, ол мин иннибинэ төрөөбүт уолаттар билигин улахтар. Аҕам буоллаҕына 1943 сыллаахха бу сэриигэ бара хаалбыт. Онно ийэм ол түөрт уолун кытта Оҕотоҕо хаалаахтаабыт. Ээ. Ийэм муҥнаах оттоҕо хайдах түөрт уолун кытта олороохтообут эбитэ буолла. Аҕабыт кэлэригэр нэһииччэ ол тыыннаах эрэ көрсүбүт аҕабытын. Ээ. Аҕабыт 1945 сыллаахха сэрииттэн Элбэх араанньылаах төннөн кэлбит. Үс өттүгэр араанньылаах, көхсүгэр араанньылаах уонна биир эмиэ түөһүгэр араанньылаах. Оо. Үс араанньылаах то киһибит төсө уох киһи кэлбит. Оннук эбит ээ. Тиҥэбит муҥнаах буола ол аабыт армияттан кэлэригэр чинэйииччэ ыкырыы тыыннара хаалбыт эбит. Миигин көтөҕөн олорон ол өтөллүбүт эмискэ. Аҕабыт буоллаҕа байыаннай учуокка ол оройуон киинигэ киирбит. Ол онно эмискэ өтөллөн баран, онно үргүлдьү хаана баран быстаахтаабыт. Оо. Ону ол убайдарым ол улахан дьоннор миигин тута сатыыллар, ийэбэр бара сатыыллар мин. Ээ, оннук буолла. Ийэбэр уохтаан. Онтон дьэ аҕам ол туохтан кэлэр байыаннай учуокка туран баран оройуонтан кэлиитигэр ханна баарый ол ийэбит уох буолан хаалла хайдах тугу эргийэн хаалбыт ол ол тугу эргийэн хаалан оту уолаттарын хайдах иитиэҕэ иитэр кыаҕа суох буолла ол иһин ол биһитини онно-манна ыалларга эҥин Детдомнаан иһин ыһаттаабыт. Улахан убайбын Чэбээтигэр хаалларбыт, били арыый туһалаах киһи буолан, миигиттэн уон сыл аҕа уол баар этэ Миитэрэй диэ. Ээ. Ону бэйэтигэр хаалларбыт. Онтон кыра Уйбаан диэн уолун бииргэ төрөөбүт эдьиийигэр Маарыйа диэҥҥэ хаалларбыт. Биэрбит, то есть онтон биир уол миигиттэн биэс сыл Аҕа уолу буоллаҕына, оруобуна били оскуолаҕа киирэр хааһы эбитэ дуу, ол иһин детдомҥа ылбыттар. Ээ. Дьэ оннук ол мин ол туохха Аһыкайга ол биир ыалга иитиллибит бэриллибиппин эмиэ Чуукаардар диэҥҥэ. Ээ. Ол эмээххин бэйэтэ уончата уонтан таххата оҕоломмут хайаабыт үһү. Ол оҕотуттан эмиэ илии хоттон хаалбыт. Биирдэ оҕото уох эбит. Билигин ол миини ыллаҕа дии. Оннук. Оттон ол кэргэнэ оҕо Ньукулай диэн дьоппуон сэриитигэр сылдьан баран кэлбит. Дьэ онно ииттэ сылдьыбыттар, онтон ол үчүгэйдик бастаабыта киһи киһи курдук ииттэ сылдьыбыттара. Онтон ол Хороттон Улахаптар диэн ыалтан биир кыыһы ииттибиттэр, ииттибиттэрэ. Ол Моппу диэн. Ол кыыһы кыайан көрбөтөҕүм иһин дьэ бу көрбөтүм иһин аны миигин сынньар ол гына ааспыттар. Оо. Айа букатын. Ол аҕыйах сыллааҕы киһи кыайан көрбөтүм да буолуо буоллаҕа дии. Онон мөлтөхтүү иитэллэрин билэн аҕа дьоннор туохтууллар эбит, аҕалар этэллэр эбит. Бу киһигин уолгун ыллаххына атаныыһы. Ынтах кыайан ииппэк, ииппэккэ ынньылла, ынньыллара элбэх эбит диэн. Өлөрүүһүктэр диэн вообще. Өлөрүүһүктэн тема. Инньэ гынан ол онно иитиллэ сылдьаммын орто хайыахпыный ол оттуу баран хаалаллар эбит. Хаалаллар буоллаҕа дии. Ол миигин манаан, биһигини манаан олоруохтара да. Ол мин Отту барбыттарын кэнниттэн оттон ким диэҥҥэ Иннээн диэн сиргэ олорбуппут ыйыта айылыкка алааска онно олордохпутуна ол эдьиийим уола Харалаампый диэки холкуос оччолорго ол киһи буоллаҕына ыскалааччы эбит Ол, ол киһи кэлбитигэр ону батыһаммын ыскалаакка киирбитигэр батыһан киирэммин ол арай хаҥас диэки муннукка хуора курдук турар мин көрдөхпүнэ. Аа, ону ол мин хуора диэммин илиим батары биэрдим даҕаны ол кинилэр кэллэртэ киирэн бараммын айаппар батары биэрдэҕим дии. Ол илиибинэн оймоон ылан баран. Ээ, онтон дьэ харылыы түспүппүн быһыылаах, хотонон киллэрэннэр үүт иҥин иһэрдэннэр онон бэрт аҕалбыттар. Ол дьоннор. Ээ, итинник сылдьан аны ол дьоннорум көһөллөр эбит куруук сыл аайы. Ол ииппит дьонум. Аны боруол диэһиргэ көһөн кэлбиттэр ол бүтэһигэр. Ол онно Балтыбын кытта чэ балтым арыый улааттаҕа ини, үс хас сыл быыһа. Мин даҕаны иһин оскуолаҕа киирэр сааһым буолта буолуо. Ону ол дьоннор этэллэр этэннэр бу уолгун ыл диэннэр. Аҕам кэлэн ол таска оонньуу сыттахпытына килиэбинэн арыылаах килиэбинэн мальчиктаан батыһыннаран барда. Ээ. Мин була балтым муҥнаах хайыһан ытыы хаалла. Төһө да ол салдыстарбын батыстаабын. Вот. Ээ, то ардахтаах күһүн быһыылаах этэ. Онтон ол онно аҕабын кытта батыһа кэлбитим кэннэ аны күһүнүгэр оскуолаҕа туохтаатылар. Киллэрдилэр миигин. Ээ. Онно биһиэнэ биһиэнэ туох 1900 таах 49 50 сыл үөрэххэ үөрэх дьыла. Онно ол Оҥхой дэриэбинэтигэр онно биһиттэн аҕыс хас көс биэрэстэлээх илдьэ. Ньурбай кылаас онно оскуола баар. Ол оскуолаҕа ньурбай кылааска үөрэнэ киирдэҕим дии. Аа, да. Аа. Дьэ Ньурбайдаах Ньурбайга үөрэнэрин онно Мария Касьяновна диэн үчүгэй баҕайы учууталлаах этим. Интэринээккэ ылаллар. Онно интэринээппит аһылыга да диэн туох кэлиэҕэ обстоятельно бурдуҥ иһин быһыылаах быһыылаах аһыы баҕайы лэппиэскэни иһиир этибит. Онно тотуохпут баар дуо. Сарсыарда буоллаҕына ол аһыкайтан Тоҕус биэстэлээхиттэн оҕолор кэлэллэр. Үөрэнэ биириттэн арыый обургу оҕолор. Биир кыралары ол интэринээккэ олордоллор буолаайы. Интэринээккэ олордоннор үөрэтэллэр. Онно биһиги сарсыарда дьэ ол тураммыт оһох таһын былдьаһан онно куучалаһан турдахпытына били оҕолорун кэлэллэр. Чоочугураһан кэлэллэр. Ол кэлэллэригэр дьэ үөрэ-көтө көрсөбүт биһиги. Онно дьэ ол кинилэр туох ыһыктарын дуома быһыылаах куобах эсэҥин минньигэс баҕайы ыһыктаах кэлэллэр. Дьэ ол куобахтарын ититтэн ыһыктарыттан биһиэхэ бэссэр. Били буоллаҕына, били ол апсаанай туох лэппиэскэбититтэн бэрсибитэ буолабыт. Онон ол куолаатын ол минньигэһэ оҕо буолааччы иилэ. Оннук буолар. Бу дьаһа тарыа сиэргээҕин ону иилэ. Инньэ гынан үөрэнэн икки сыл үөрэнэн ньуулаах биэрбит иннэ бүтэрэммин таабыл биэрбиттэрэ. Оччолорго ол таабылбын буоллаҕына оттон илиибэр туттардахтар ини. Ону мин бу наадалаах тэрил буолуо диэммин улаханнык билбэт киһи тойооску иннибин. Маачаха ийэм талаахсыт Ол табаах эринэригэр ол аҕам кэргэннэммит кэргэннэси. Маачаха ийэм табаахсыт буолан табаах эринэригэр ол көрдөөбүтүгэр онно биэрэн кээстэ. Ону бу наадалаах аттын билээхтиэхпиний? Ийэм да билбэт буоллаҕа дии. Онно туох да докумена суох онно хааллым бүттэ. Ой дьэ. Онтон арай аҕам була билир төһө да ыарыйдар тутууга үлэлиир тутуу тутуу үлэһитэ илиитигирдээн уһанар киһитэ быһыыта. Ол иһин дьэ холкуостар холбоһуктар иҥин буолла быһыылаах 1900 ити 51 52 сыллардаахха Хороҕо көһөн киирдибит. Ол Хороҕо көһөн киирбиппитигэр киирэн баран оттон мин ол иккис кылааска үөрэниэхтээх киһи буоллаҕым. Уонна баран ол докумена суох хантан туохха аны оскуолалара биһи олорор биһиттэн ферматтан ыраах баҕайы интэринээт диэҥҥэ ылбатылар. Ылбатылар атто. Ону хайыаххын ол ылбатахтарын кэннэ үөрэнэр кыаҕа суох буола түстэҕим дии. Убайым тугар не куорҕаным быыһыгар онно онно кыстаатым. Онно Никита Данилович диэн этэ быыһыта туохтара билигин ман мантан Боотулуттан төрүттээх киһи буолуо. Ону начальник начальная школа сэбиэдиссэй буолуо буолуо. Онтон дьэ нөҥүө сылыгар аны бу Кунньахтаахха көһөн кэллэ. Өй-суохтар Тыымпы диэһиттэн оскуола. Онно бу Кунньахтаах диэҥҥэ тибилиин баар дэриэбинэлэригэр дьэ онно тутулла турар дэриэбинэ. Оскуоланы эмиэ онно туппуттар. Эрэ, оччоҕо бу Кунньахтаах диэн этэ дуо? Урук оҥхой. бу оҥхо бу хоро. Э, хоро. Хоро. Тибилииҥҥэ олорор дэриэбинэ Булгунньахтаах диэн. Ээ. Онно үөрэнэ тиийбиппэр ол Никита Данилович диэн эмиэ сэбиэдиссэй буолуо Аахтаран көрдө быһыылаах миигин бу киһитэ ньуур буоллаҕа дии. Тугу билиэхпиний? Тугу да билбэтим быһыылаах ол иһин ньуу кылааска иккис эмиэ үөрэнэн бардым. Оо дьэ дакаас эбит тоҕо. Оттон ньуулаах биир таҕыстым. Эмиэ хаттаа? Ээ хаттаа. Ээ эдьиийим аахха олорон үөрэнним онно эмиэ интэринээккэ ылбатылар аны. Холкуоһунайда диэн интэринээккэ ылбаттар. Онно ол дьонум буоллаҕына фермаҕа олороллор. Маачаха ийэм буолла дайаакка үйэтигэр. Аҕам буолла ол тутуу үлэһитэ киһи. Ээ онон чэ оннук ол. Ээ, инньэ гынаммын хаһы бүтэрдим диигин? Ньуулаах первый кылааһы туохха Булгунньахтаах оскуолатыгар бүтэрдим ээ. Онтон былаана аны нөҥүө ылыгар туох диэхпиний эмиэ интэринээккэ ылбатылар. Бу эмиэ үөрэхтэн матар киһи буоллум дии санаатым. Аҕам була оройуоҥҥа туох атынан киирдэ, аттаах ыарҕалаах. Күһүн ону тоҕо басыспытым эбитэ буолла, аҕам манньыйан оройуоҥҥа киирдэ. Үөрэнээри буолуо. Оннук буолуо. Онно үүрэ сатыыр, үүрэ сатыыр аҕа. Ону саһа-саһа батыһан иһэр. Онно оройуоҥҥа киирэммин оттон бүтэһигэр туохтаата чэ аһанныла аһанна быһыылааҕа. Ыарҕатыгар олордо оройуоҥҥа илдьэ киирдэ. Онно билэр ыалыгар түстэ, Мэник Сэмэннээх диэҥҥэ диэннэр бааллар этэ, Мэйиктэн төрүттээх быһыыта. Онно кэпсэттэ быһыылаах, мин иккискэ үөрэнэр киһи буоллум дии. Дьэ. Ээ, дьоллоннум. Онно гынан ол үчүгэй баҕайы Горохова Мария Алексеевна диэн эмиэ учууталга түбэстим. Үчүгэй баҕайы учуутал этэ, аһынымтыа эҥин баҕайы. Ээ. Онно түбэһэн иккис кылааһы таҕыстым. Ээ. Ээ. Ал эмиэ дьонум булаҕына били аҕам була туох били тутуу үлэһитэ буолан биир бөдөҥөөбүт холкуос тутуута барыта кинилэринэн буолар. Ону туохха хороо тутар, бааннык туталлар, ону-маны хаҥа дьиэлэри, оскуолалары иннинэ ону-маны туталлар, хотоннору туталлар. Аны оройуоҥҥа киирэн эмиэ тутуу бөҕө буолаллар. Онтон аны Оҥхойго эмиэ төттөрү көһөрөллөр. Онно тутуу бөҕө буолар. Туох дьиэ, туох хотоннору эмиэ, типовой хотоннору иҥин туталлар. Аһыкайга эмиэ туталлар. Дьэ оннук төттөрү-таары мэскэйдэнэн көс да көс, көс да көс буолабыт. Хоронунан, оҥхойунан, аһыкайынан оннук көһөбүт. Онтон инньэ гынан туохха көһөн таҕыстыбыт, Аһыкайга эмиэ төттөрү. Онтинтик ырааҕа, хоруттан Аһыкай диэн оччолорго үс көс тутахха да хайдах да быһыылаах. Оны куйааска дьэ Аһыкайыҥ доҕор, ити Һисмэйгэ диэн ааттанар буотта. Ээ, суох. Атын да? Һисмэйгэ диэн атын. Ээ. Һисмэйгэ диэн ол дьиҥнээх ол аҕам үөскээбит дойдута Ээ. Ньурба диэки баар. Ити сис мэйигэ түүкээн уҥуор. Түүкээн уҥуор. Билигин ити мэйиктэриҥ баспыт этэ. Билэридэрэ. Итинник ол. Онтон дьэ ол аны ол туохтан Аһыкайтан Оҥхойго иһиннир оскуолабыт. Өтөх хольуо диэхилгэ этэ. Ол өтөх хольуоҕа Баар оскуолаҕа начальнай оскуолаттан онно интернакка ыллар чэ. Көр. Ол интернакка олороммун үсүһү, төрдүһү бүтэрдим. Аа. Начальнай бүтэрдим. Ээ, начальнай бүтэрэ. Онтон дьэ эмиэ хороҕо төттөрү көһөн киирдибит быһыылаах. Ол миигин үөрэттэрээри Эбэтэр били ол тутуу үлэһитэ буолан онно киирдэбитэ. Эмиэ көһөн көттөттөрү көһөн хороҕо киирдибит. Онно киирэн буоллаҕына бэһискэ, алтыска, сэттискэ, ахсыска үөрэнэн хоро оскуолатын бүтэрдим мин. Хоро оскуолатын 1961 62 үөрэх дьылы бүтэрдим. Бэрэ хас кылааһы бүтэрдиҥ ытаата? Ахсыгы. Ахсыгы. Ити иккэрдигэр буоллаҕына, ортотугар буоллаҕына, били аҕам буоллаҕа 1959 сыллаахха туохтуур. Аны эмиэ оҥхойго көһөн таххан баран оҥхойго олороллор. Эмиэ. Көс да көс буолаллар. Дьаһатаан өйдөөбүппүн. Онно Элбэхтик көһөр эбиккин. Били армиятын туга араахыматыттан туохтаах дьэ куруук туохтуур этэ мэтээлин тугун уобар этэ алтан тугун оборо сылдьааччы куртаҕынан ыалдьар быһыылаах аһаабат иҥин буолан хаалааччы онон да түргэтэн өллөнү 53 сааһыгар ол 59 сыллаахха өлбүтэ. Орто дойдуттан бараахтаабыта мин була хороҕон тиннээккэ олороммун онно оруобуна хуор ыарыытыгар ыалдьан хаалбыппыт харантыын буолта. Онно аҕабар таххаатаабытым. Хатыы. Ол таххаатаан бараммын кыайан тиийбэккэбин аара охсон хаалбытым. Ону Далыттан массыына массыына иһэр быһыылааҕа. Далы диэн оччолорго билбэт буолуо. Массыына иһэр. Ол бу киһи охтоһутарын көрдөхсөр оҕо охтоһутар. Ол төттөрү хороҕо сырылатан аалтара. Миигин. Бу киһиҥ аҕатын көстүбэтэҕэ ол. Үлэһэспиккин бэйэм. Ээ бэйэм суох буолар. Оннук онно. Оһуйдьа хаала хаалбытым онно ыалдьан. Эмиэ Ээ, бэһискэ хааллым ити. ээ. Эп, онно ол бэһискэ икки сыл үөрэнэммин чэ ол бүтэрбитим. Миигин кытта үөрэммит оҕолортон биир сыл хаалан. Кинилэр сэттиһинэн бүппүттэрэ, мин былаахтарынан бүппүтүм. Инньэ гынан аны 1962, 63 үөрэх сылыгар туохха туохтаабыта. Оройуоҥҥа киирэн үөрэнэр буоллум. Тохсус кылааска. Вот. Онно оттон сааһым да ыраатан барда бу киһи. Ну, ырааттахха ол хос-хос үөрэнэн буолуохтуҥмат Аны хос-хос үөрэнэн аны туран били Хаалаҕын эскэ. туохтуун үөрэммэккэ хаалабын. Онну сылдьаҕын аны. Онон сүүрбэччэ буолар тиийдэ. Тиийэр. Ону бу киһи иһин толкуйдуур буолла бу. Аны 11 кылаастаах кээччилэр онно. Ол тохсус кылааска интернакка олорон үөрэнэр эрдэхпинэ. Ээ, онно Саҥа дьыл иннинэ туохха Ньурбаҕа СПТУ аһылынна быһыылаах. Дьэ. Ол СПТУга оҕолору хомуйуу диэн буолла. Онно иһин улахан киһи ону манна ырыҥалатар бу. Араа онно бардахпына атаныгы диэн халаа токуй киирдэ. Бу мин уон биирбит эрэхпэр ыла кыдьан бүттүм диэн курдук. Онон Үлэ булан ол идэ булунан үлэлээтэхпинэ атаныа диэн. Оннук толкуйданан оонньуурбаҕа туохха барбытым. СПТУга, Маарга чопчуларга. Тракторист, машинист, комбайнер, широкого профиля диэҥҥэ үөрэммитим. Онтон үөрэнэн бараммын аны хаас Оҥхойго кэлэн Кыһыл Белоруска практикаланан ырыттым мас эрбэтиитигэр, иҥин үүт таһыытыгар, иҥин практикаланан ырыттахпына армияҕа бараҕын диэн бэбиэскэ кэллэ. Бу ханнык ыйга этэй. Атырдьах ыйыгар армияҕа уон уон эттиигэр бу ахсыһыгар да армияҕа бараҕын. Онно бэбиэскэни туттум бүттэ. Онно үөрэхпин халгы туттара барыахтаатым буолаҕа Ону ол армия бараахтым. Ол армияҕа баран бараммын үс сыл билэн аны. Оччолорго оннук. Оччолорго. Оттон биһиги кэннибититтэн барааччылар икки сыл. Этэ. Оннук буолта. Онон барытын иэнэ оннук наар аанньа буолан иһэ. Аны били оскуолалар 11 кылаастаах этилэр. Армия була үс сыллаах. Барыта эйэни буолла дуһаан тэнийэн хос-хос үөрэнэҕин. Оннук буолар. Хаттаан үөрэнэҕин дьэ барыта. Оннук эбит. 1996 сыл Армияттан кэллэҕин армияҕа үчүгэйдик сулууспалаабытым бэрт баҕайытык. Аны табаарыстарбыттан арахсан кэлиэ суохпун баҕарар этим. Ханна дьыбыккыный? Ким Чеченскай военный округ, Ээ, станция Безречная 2 диэн, ээ, войсковая часть 13688 диэн это ээ, авиационный ВВС полка. ээ. Истребитель Чааска онно истребительнэй чааска онно сулууспалаабыт. М. Этэҥҥэ сулууспалаан кэлбитим. Онно Машаха ийэм баар, убайым ийэм бааллар этэ. Тоҕо кэлэммин аны туох күһүн ол кэлэн бараммын күһүн туохха киирдим, оройуоҥҥа киирдим эмиэ. Оччолорго суох этэ. Бу холкуостаах суох, холкуостаах буолуохтаах диэн баар этэ. Онно курдуга. Ээ. Ону мин ол холкуостаах буолмаарыбын оройуоҥҥа киирдэҕим. Күүспүнэн кэриэтэ. Уонна сол диэхпинэ то оройуоҥҥа киирэн бараммын Электростанция дизелистаатым. Дизелистаатым онтон туохха 1967 сыл күһүнүгэр кэргэннэнэн баран уже бу Боотулуу кыыһын кэргэн ылан бараммын үөрэнэ бардым туохха Дьокуускайга. Ол үөрэххэ киирэн учуутал киирэ киирдим аны. Ол учууталым Матрена Пудовна миигин художник киинэ киирдии сатаар. Онно киирбэтэҕим. Туох баар ол үөрэнэр билиэнэлэр учууталлар куруук туох бырааһынньык буолла, туох буолла даҕаны ким миигин уруһуйдатан хаһыат таһааттаран, плакат суруйтаран бөҕө буолааччылар. Оннук идэлээх этим. Түүнү утуйбакка оннук дьарыгыран таххааччыбын. Никитис, ити уруһуйдуурун туһунан мин хаҥа иһиттим. Ол аата эргиччи талааннаах эбиккин. Ээ, талаан буолла, хайдах Талаан буолла, сүрдээх талаан буолла. Утуйбут айаннарбатахпыттан хомойобун. Ээ. Онно художественнайга кииртим буола баҕар туган так идэлээх ыйытаххын этэ. Ээ, оннук буо. Хайыннарбакка таал көннөрү педучилище начальнай кылааска кинилэри кииртим. Ээ. Онно аны үөрэнэ сырыттахпына били оҕо оҕолор төрөөтүлэр. Ол иһин заочнайда икки очнай үөрэнэн баран заочнайга көс көһөммүн ол оҕолорбун көрсө-көрсө үлэлээтэҕим дии. Аны ол кэлэммин аны туохтаатым Дүллүкүгэ биир сыл биригэдьиирдээбитим. Уонна өссө икки сылыгар эмиэ оскуолаҕа үлэлээтим. Оннук оскуолаттан арахпатаҕым ол кэнниттэн. Аҕыт дуо? Ээ, Дүллүкүттэн аны ол Дүллүкүгэ икки сыл үлэлээн баран манна кэлбитим. Ээ. Аны манна кэлбиппэр миэстэ суох буолан туохха Куркулукка барбытым. Аҕыт дуо? Ээ. Ол били заочнай кыайан бүтэрэ илик киһини ылбаттар буолуо билэҕэ манна быһыыта. Ээ. Аны Куркулукка 13 сыл үчүгэйдик үлэлээтим интернакка, начальнай оскуолаҕа уонна начальнай кылааска үөрэтэр этим уонна туруу туруһуй чечения уруоктарын биэрэр этим үлэ уруоктарын. Онтон 13 сыл үлэлээн баран Филипп Федорович манна миэстэтэ хаары гынна диэн били условия тэрийэн оччолорго кини туох этэ оскуола дириэктэрин этэ Вот. Онно интернакка ылбытам миигин манна. Ол мин иннибинэ ким үлэлиир этэ? Алексей Алексеевич. Ол кини туохха идэлээх художник буолла. Онон бэйэтин дьиэтинэн барбыта. Алексей Алексеевич кытта эһиги хаастыгыт кэлитэ? Ээ, саастыыбыт. Олоҕо бит. ээ. Уонна баран кини миитэ аҕыйах ылаҕа. Ээ. Инник ну аны манна интернакка сэбиэссэйдээн уонна дьэ били улахан интернат буоллаҕа Онон хайдах даҕаны били интернаты быраҕаҥҥын үөрэтиэҥҥин барбакка. Вот. Онон интернакка бу элбэх үлэлээммин Ити интернакка оччолорго төһө оҕо олорор этэй? Хата аҕабанчалыын оҕо олорооччу. Били туохтан сургулуктаан кэлэллэр, маастаан кэлэллэр уонна көтөрдөөхтөн кэлэллэр. Туох да баһаан оҕо буолааччы. Оо, баһаан буо. Ону били почти били улахан оҕолорун кыра оҕолору били эйиэхэ көрсөннөр көмөлөһөллөр курдук буолааччы. Үчүгэй бэрээдэктээх баҕайы буолааччылар. Онтон бу кэлин кыратаабыт ити Ургуулук маҥаас арахсыбытын кэнниттэн. Интернети ахсаана. Ой дьоммун аны ити театр диэн тылы тыача 990 сыллаахха этэр бадаҕа. Ольга Васильевна кэлбитэ. Ольга Васильевна то Ини бии көлүөнэ буоллахпыт дии. Оннук. Онон хайда театрга оонньууллары көрө-көрө көҕүйэбин ээ. Баҕара этим. Оннук буолла. Ол иһин дьэ Ольга Васильевна билэр буоллаҕым уруккуттан. Васильевналаахха туохтаатын кэмин арааһа я туохтуһукпун дьэ. Эйээ киирэн театргытыгар кыттыһыахпын диэммин. Ольга Васильевна үөрүүнэн ылбыта. Үөрүүнэн буолбаха? Киһи онно наада буолбаха. Наада буолбу. Ону киирэммин ити үлэлээбиттэрэ үс төрдүс сылыгар оннук туохтаабытым. Онно билигин условия кэлиэ дуо, уох буола. Интернет тугар дьиэтигэр онно үлэлии сатыыллар муннугар. Онтон аны ол кэнниттэн бу кулууппут тутуллубута. Ол кулууппут тутуллубутугар тымныы баҕайыга үлэлээхтииллэр. Оо, дьэ, Дьиэҕэ кылырыаннанааччыбыттар. Аа, ити эйиин ии кытта уонна ким наахбаардыы Хэмэн Хэминэ Хэмэн иин буола сылдьааччыбыт. Онно чэ элбэх туохха пьесаны туруорар Ольга Васильевналаах баалларына. Үчүгэй да дьоннор этэ. Уонна хаһан даҕаны туохтаахтар эйиэхэ дьэ куруук үбэлиэм аны куһаҕаннык тутуллардаххына хайдах эрэ санааҕын өрө көтөҕөр курдук. Били эн астыммат буолан бэйэҥ толорбукка. Ону дьэ оо үөрэр-көтөр бөҕө буолааччы буолбат. Ой эгэлдэр быыстара дии. Просто кылгасалаан ыларга. Вот. Хайҕаан. Хайҕаан үчүгэй баҕайы дьоннор этэ. Эйдээх тиэрдэлиэх буоланна, хуох буолуох буоланна. Аҕааннык ити ити спектакльга оонньуур сылларгар дьэ элбэх оруолларга оонньообуккун ата биһи бииргэ үлэлээтэхпит дии билэбин мин. Оҕонума основной улахан оруолларгын ааттаталаан аас эрэ да дьэ. Ааттата ааттаан да диэн хаамай ити Бүгүн кыһаты Ааны диэҥҥэ оонньообуппун. Ээ Уонна Ньургун Боотурга эмиэ киирсэ сылдьыбытым. Отуну кыһаты Ааны диэҥҥэ Одуну. одуну одуну оруолунан толорбут толорбутум. Ээ Ойун. Ээ онно буоллаҕына дьэ арааһа үчүгэй спектакль буолан туохха Дьокуускайга иҥин бара сылдьыбыппыт дии. Ээ. Онно бараммыт Дьэ бастаан хайҕаммыппыт иҥин. Үрэх баһыны үһүйээннэрэ оонньоммут оонньоммут ээ. Онно эн баар Ээ, этиҥ. онно баарбын үрэх Ээ. үрэх баһын үһүйээннэрэ баарбын эмиэ. Онно буоллаҕына чэ кырдьык куһаҕан баай оруолун толорбутум. Ээ. Ээ, ол ону ханнык оруолу биэрэллэринэн оонньуубун. Оннук. Ээ, ону куһаҕан үчүгэй диэбэккин ээ. Оннук. Тугун туоҕа ол куһаҕан иһин оттон бэйэҥ оонньууруҥ быраап буоллаҕа дии. Лоокуут уонна Ньургуһуҥҥа кыттыбытыҥ кими толордуҥ этэй? Күөгэй Ээ Лоокуут уонна Ньургуһун диэҥҥэ ээ Күһэҥэй Ээ Күһэҥэй оҕонньоро. Дьэ Ону ону үчүгэйдик син билиҥҥэ улаханыгын. Ээ Күһэҥэй оҕонньор ол барытын Эдэр оҕолорго үчүгэйи баҕара сылдьар оҕонньор буолла. Киэҥник кырдьыбыппыт ити спектакльнан Ньурбаннан иҥин. Оо, өйдөөх буолла, бэккэ да сылдьааччыбыт. Просто дьоннор ытыстарын тыаһытта киһи үөрээччи. Холобур, эн бэйэҥ холобур толорбуккунан ахсыммат да курдугуҥ иһин, Пекиннэр ытыстарын тыаһа аата да Уонна Ольга Васильевна үөрэрэ бөҕө буолааччы. Уонна ити Эгэддэрим да бэркэ толордубут диye. Онон киһи анаатын били наһаа да көтөҕөр этэ. Наһаа эрэ көтөҕөн дьээччи уонна Ньукулай Ньукулаас барахсан эмиэ көрөн истэн андааран үөрэн көтөн бөҕө буолан Дьон дьонноругар түөрбүтэ уонна биитин онно үчүгэй баайы кыйдаҕастар этэ. Ол кини Ньукулай Ньукулаас дьоно. Дьэ, уонна үчүгэй да ыччат дьоннор этэ. Ити элбэх ыччат дьон манта кыттыбыттар. Итиннэ сүрдээх элбэх буолар Итиннэ биир биир автобус киһи. Ото били Ольга Васильевна туга бэрт. Дьону бээтигэр тардар эрэ. Аны бу муҥнаабыла били ыалдьарынан иһин букатын туохтаабат, хаалаама, өҥнөммөт. Ну. Ыалдьа төһөлөөх ыалдьа сылдьара буолуой? Онно дьэ ааты кулуппуттум мыыта бөҕө буолааччы буолар. Оннук. Онтон дьэ ити Дыгын Дархаҥҥа ол Одуну оруолун оонньообутуҥ. Итиэннэ тиэтэйбиккэ ким оруолун оонньоотуҥ этэй? Тиэтэйбиккэ адыгыт оруола суох этэ буолаттанна. Тиэтэйбит оруолугар эн кулуба оруолун оонньообутуҥ ээ? Аа, оонньообут буолуохтаахпын. Кулуба. Тиэтэйбит диэн кэмиэдийэ этэ. Кэмиэдийэ Ити хайдах өйбөр түспэккэ хаалбыт ити. Туоҕу баарын ити туох диэн испитиҥ дии ол түгүн кыыһа тыаһааны диэҥҥэ оонньообуппутугар кэлин ханна эрэ бара сылдьыппыт диэн хаҥаран испитиҥ дии билигин. Онтугаҕын кэпсээ эрэ алгыы. Ити Дьокуускайга били кимиэхэ Кулуковскайга оонньооппут дии. Кулуковскай аатынан туох этэ сынньалаҥ киинэ буоллаҕа дии. Вот Кулуковскай. Бээрэ Саха театрыгар оонньообуппут ээ. Саха театрыгар этэ да. Саха театрыгар этэ. Кини театр киһитэ буоллаҕа. Оннук аа оннук. Оннук. Кулуковскайга эмиэ баран оонньооппут. Аа Кулуковскайга оонньооччубут. Аны туран били туохха эмиэ бара сылдьыбыппыт дии. Били ким этэ ким ким Павел Алексей Павлов театрыгар. Аа, били ыччат үүнэр үүнэр ыччат театр Үүнэр ыччат театрыгар. Онно да үчүгэй баҕайытык эмиэ сылдьан кэлбиппит. Элбэхтик ыйдьыппыт. Элбэх. Тыа иһириттэн. Аны гастролбут элбэх. Аны бу тоҕон сыллар хаамай ыарахан кэмнэргэ киһи ханна да сылдьыбат кэмнэригэр биһиги эрэ сылдьааччыбыт биһиги нэһилиэк. Аны онно ол били туохпут туох баарбытын барытын киһи ыйдьааччыбыт дии. Оҥорду. Били туох арааһынай туохтарбытын театр тула Атрибутика, декорация. Декорациялары киирэн. Автобуһунан бэйэбит олосто сылдьааччыбыт. Автобуһунан даҕаны. Зил массыынаҕа кэлбит сылдьааччыбыт. Онно туохха массыынаҕа көннү грузовой массыынаҕа киирэн сылдьааччыбыт. Онно хороҕор били көннөрү Тугунан иһийдэр буолааччыбыт. Туох этэ били охотник диэн тугунан иһин массыынаннан ыйдааччыбыт дии. Оннук бириэмэлэр үчүгэй бириэмэлэр ааспыттара иһин эдэр эрдэххэ билбэккэ да ол эн тоҥор онно өссө тоҥмот-хаппат соҕус курдук ыйдьаҕын. Тоҕо диэтэххэ тоҥоргун да билбэккин били үөрэ-көтө ыйдьаҕын эдэргин ол иһин Билигин сылдьар киһи хайыыбыта буолла. Билигин хараҕым бу кэлин туох даҕаны гостуол да үөдэн да суох буолаалла. Оту бу ыарыынан да буолуо. Уонна Онно биһиги хааһырбыт да хааһырдахпыт даҕаны. Гостуолуҥ инэ оччо уйуммат дьон буолан бу. Эп дьиэ Дьэ туохха ити үлэбэр интернакка үлэбэр иһин туохта өр үлэлээбитим манна. Инньэ 1984 сылтан 5 сылтан дьэ 5 сылтан 2007 ыгабын. Өр да үлэлээбитим Онон иһин туох бырааһынньык иһин аайы ол-бу аайы чиэстээн грамота иҥин баар биэрээччилэр. Оннук. Ол гынан баран мин биир өйдөөбөтүм ити туох Мин баар утары туора хааларым буолуо. Ол иһин хаалаама туох буолбатаҕым. Заслуженный иһин аат ылбатаҕым. Хыбаанньа ханнык көрүҥэ хоччо суох. Хыбаанньа дии суох. Ханнык? Отличник. Ээ, оннук суох. Улуохтаах эбиккин. Ону, ону хаалаама. Дьэ, ону мааннык. Мен мөккүһээччибин. Аа. Хаалтары кытта. Тоҕо дииллэр? Мин бэйэм туохпун да иккис, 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 иккис группалаан билбиппин армияттан оннук кэлбитим. Били туохха химобучение сылдьан онно отравляющие веществоларга онно туохтаан бу хаҥас вообще барылыччы испитим. Онно эбит дии. Онон били. Хаһаайыстыбаннай иһин хопкус иһин тугун барытын ол биир эбиэссэйгэ бастааталга туттара кэһэ. Ол уонна иһин оҕо онтун баһаан туох этэ. Ноҕуруска буоллаҕа. Онно. Ол иһин мин ол биир хаһаайыстыбаннай букатын хопкуоһу ылыҥ дии сатаабытым ийэттэн. Эмиэ эбиэссэйи бастааталы бэйэм иһдьиэхпин Хоппуоһулун гыммаппын диэн. Этэрбин ааҕаабын унааччылар ол. Элбэх баҕайы ноҕуруска дии бу. Эбэдиссэ баспытаата аны хапкуос. Дьол тэлэ һээкэйдэрим оҕодоҕор. Үрдээх оччуоту үөрэнэ Оҕон оҕо. Онно мөккүһэн мин хадаардаһан диэххэ Бэйэм да эппиппин этэ турааччыбын. Оттон түгэни хэп буолла. Дьэ баҕар онтон өчөһөннөр иһин туохтаабатахтара буолуо. Иһин оттон үөрэппит оҕолорум, ииппит оҕолорум доруобулаһыы иҥин билигин үрдээхтэр ээ. Үрдээх буолла. Ааһырбыттарын иһин. Үчүгэйдик сылдьыбытыҥ биллэр. Өссө оросторум буоллаҕына мин билэттээбэппин хоһуйа хаалан бэйэлэрэ доруобулаһыы. Ол быһыылаах киһи хаамай дьолуҥ диэн. Онно. Кинилэр улааталлар эҥин. Улаатар. Харах көстө ийэни мөлтүүр эҥин. Онну ол иһин орохторун билбэккэ Элбэх оҕону ыннаҕын эҥин. Ол ааһан истэхинэ дорооболонно. Хайа билбэтиҥ дуу диэх курдук. Хорохтор этэллэр улахан ити суларыйбаккын дииллэр. Эмиэ үөрэ-көтө сылдьаргын аҕыйдаҕын дииллэр. Оҕордуга. Э уонна мин дьолум диэн ото бу тугум буолла? Дьиэм уотум, кэргэним, оҕолорум, сиэннэрим, хос сиэннэрим. Оҕоттум. Сиэннэрим, хос сиэннэрим диэбиккэ дылы хас сиэннэнниҥ, хас хос сиэннэнниҥ. Сиэн, сиэн диэн оттон сүүрбэттэн таҕыста. Онно хос сиэн сүүрбэттэн таҕыста. Ити баар, онтон дьол туох ханта кэлиэй? Онтон атын дьон дьол диэн ол буолар. Ол буолар. Уонна ол мин ити үтүөлээх учуутал буолбатахпыт да улаханнык Ох, дьэ оннук, оннук. Ол дьыала онно буотах. Хөп, дьэ, Хахаар Никитис. Билигин ээ, билигин даҕаны туох иммиир үөрэ-көтө сылдьабын дьоҥҥо. Туох да Оннук. үчүгэй норуотум иннигэр төһө кыаҕым баарынан оттон. Ыйдаҕын. Ыйдаҕа тыгын Оҕотук. Олор билигин да оонньоо диэтэхтэринэ эн ыйдыахпын сөп. Оннук аа. Дьону эргэни кытта. Оннук дьону эргэни кытта сылдьар киһи кыйдьыбат. Кыйдьыбат. Аҕам аҕам кырдьаҕас аатын ылаҕын. Аа. Ордук. Дьахан дигидис. Ытык кырдьаҕас дииллэр да. Ытык кырдьаҕас мааны олох кырдьаҕаспыт Боотулун нэһилиэгин олох мааны кырдьаҕаһыгын ону биһиги бары билэбит. Уонна эйигин өссө төгүл бу өрөгөйдөөх 80 ааскын туолбуккунан өссө төгүл эҕэрдэлиибин мин нэһилиэк аатыттан. Онно бары кыттыһыахтара, үөрүөхтэрэ-көтүөхтэрэ диэн билэбин. Онон Ньахаан Никитиспит, бары киэн туттар киһибит, өссө даҕаны бу курдук бу экраҥҥа көстөрүн курдук эдэр, дьоллоох, дьоҥҥо-сэргэҕэ чугас, үөрэ-көтө сырыт, кылаабынайа доруобай буол диэн баҕаран туран мустубут киһи мин эмиэ эйигин үчүгэй баҕатык уһуллубуккунан итиитик, истиҥник үөрэн туран махталбын тиэрдэбин. Набалай Лукус, ити тугу алгыс тылларыҥ иһин улахан махтал уонна то бу Боотулум дьонугар эмиэ туох баалларыгар бары этэҥҥэ олорууну, уһун үйэни баҕарабын. Барыларыгар главное киһи доруобуйата.